أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ بمعنى واذكر إذ بين شنبا قال موسى بكي يقومي يسرون لنا آدم بني إسرائيل بانكو أتي يا قومي يا ينكرو إنكم قتم فايدة ظلمتم أنفسكم قد خذوتون يدي وتي نبي الله موسى تقول القرآن نقولنا كاني مننا كنا تنجي كدو تموم. نعم مئة وست وثلاثون نعم. وإذ قال موسى لقوم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم انشروا خاكو خدقوا يدي باتخاذكم العجلة تخاتين دينا تخارغان دينا ديبو لننا ناكين يدو دانا باتي كنانيا العجل ننتي سورة البقرة نونا دينجرو سيكيا العجل ننتنا سورة البقرة نونا دينجرو سيكيا فتوبوا خددو ساغا إلى بارئكم كتخت تغندانا البارئ تغندانا بارئ النسمي يمكن ان تغندانا فتوبوا خددو ساغا إلى بارئكم كتخت تغندانا فاقتلوا أنفسكم خنا نيكري ليقتل البارئ منكم المجرم سرباري انتي انا شربورن كري انا غول برنيان انا كان نانتيا يغري كابو تغروميا موسى كي غول برنيان كو دانا خطاو يتاو كو بن غما مونوم باتو كنتو سيكي الله ربيتن يكما يتوري كما يكاري باني باي شاكنا الله ربيتن كو فاري كما يا خنجميا نامي كريانتا كا يعني كوبني بني براء شرباري تو كودي كنيان دا مجرمين كورادا يكاري. نعم إذا مجرمين لغا يدي كاري يعني نبي الله موسى الله غني أمر نانتي موسى كيوسي كيتا يعني كن يتانير وجوني سيدكا كن موسى غير يرام كلنا na ayonko nanti nazi usila kada gaja nyukungara tanyere wujuni sere kenyan karabatia kube ni zakara idagal janna kunya shuhada'u kube ni gatoko breni kunto yani kunkanya yani shorobe nyalla gadi tubulaga na zalikum anda khame karinde ke woride khairul lakum kenyan to khadanga de inda bari'ikum khataganda nam naqwa yani iromei ide mekari fataba alaykum allah ratubunya hakama innahu allahu at-tawwab allah ni tubu daganda nan nyenga tawwab mubalagha allah ni tubu daganda nan korena ar-rahim allah ni hinana nyai nam allah ganna hinnu allah ganna tubu ni laga. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. مثال بانكول كيلو كوتنيان ده موسى ده تانير الشرير على كينيا سغرا قال لي بني سالغانكو نشرا سيني شرشو غانديتو nanti do kunga tele tu seyna nan daga tubun kalasi Allah banyo ya kenta nyere shiri khabe agadi shugandi
igirega turu sheina Allah de Musa ga digamu itro ngalla digan kanne ngakhia ken kallaya ikade manne ko we Jibril kimma qultum khadaki ya Musa o lan nu'mina lak o kunta sakkan ngade wonte to ngonin tangade hatta nara Allah zahratan mogan Allah wari zahratan yani iyanan ya kharawalle on Allah wariya iyanan ya kharawalle yani ra'ay al-ayn ifona la ile wariya ba wotro ngadi yang kane waya hente kana ko kunti to ngonin tangade yani iga kimba kila kono ko beta jibril kharu ikamma fa akhadatukum as-sa'iqatu jibril shonko ikamma famuttum khasuka yani jibril kharu ikamma khasuka wa antum khafna tanzuruna kaga fayni katende ya funde kinga yang hakamma ito ko fayni katende ya nanga nyike fa nanga ananga tulu kene ayure ya so kara an kana yura na so kana kara tanyere sera suka iga kara Musa ki en kama agani yangan ni khanu sadi digari ni yere anyi karni walla an ke me kardi batema kai tinin ke ndi shekaran gari kari adin kama ni kenya ko nda ngare ala Allah ko sibiran Allah di bilan keni yani mautul halak laysa bi mautil ajal sifati shatin kallede kene halakin kallen ba wallahi li branding nanti mautul halak aw mautul ajal akara gwani suratul baqara no hono yesuma ken qawnya na fana nyaide na'am mautul halak yani faqadatukum sa'iqatu wa antum تنظرون ما حل بكم تنظرون إلى ما حل بكم إلى ما نزل بكم نعم ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون مساكين كما من نعمل كريسالي دي بيجو في ريا ولا من نعمل كي كسيمي دمانتا على الله خشي إدراندي ثم كم بالله كما تيجي دي سكرانغري يمولين كريادة يتنين جنبان تان كريادة كما على الله خسيدران ثم كم بالله بأسناكم ودا خبراندي ودا خوندو نخبراندي من بعد موتكم خكر فليا لعلكم دكتركما تشكرون خنيك الله نيماني خني كوفا نيماني بينغدينا خكما يعني لعلكم تشكرون نعمتنا عليكم إن شاء الله نيمان ينكوفا نيمان يبنغرين حكما وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون كم قال خديج ورين نعمة لنا خدنا خديج كنا مني وظللنا عليكم الغمام ودتبول لنا جلهم كورين خكمنا نتبول لنا نشرونا خكمنا يا إلى غرقا سكت موسى يا موسى كيتي مبايو كرني كوي وتنبيه ينخاصي yani gunne lashema yen gunne ilki lashema yen gunne lasheme jinki maganonga igande ki maganonga kiyen kadi tampindi lasheme wari wada sirewul laga tabulle laga na jelle kurende kakamaya na khasirewul ditay wa anjalna wayan qandi alaykum kakamal manna jorome yaade yiti jorome ni yaade be yaga bakka tunguro ngaya tikenya limi yaade chwa yani yaade be gadi kamona nyaka katia kenni jorome yaade be aga bakka tunguro ngana tikenya limi yaade shushuwa yode kila na kan ka kamma wa salwa ado ashumana saman shumana yele ngi wani gati na shumana tanga na kello yimbe na tanga buyini aranta buyini akate ni yimbe karni maraka ifanna kwa barka do yimbe na ana katu nyaanye ne wala na katu buyini kana so woni yimbe kama akate ni yimbe karni yani kenyel lin kate kenya ni dille kamu ado yaaje dai garu ni no paga naam yani wati qadana kulu min qadna razaqnakum
khayje gilli fo sennude o kada kharje khay quoi kulu amru ibahatin wa irshadin wa imtinanin kulu amru ibahatin mana dagande nyamari yele mana keni ibaha na dagande quoi wala dagande kada nga kana yeli ciye kedo ya yake yiga wala irshadi wala kanda kata yiga yenga wa imtinani adu ofunnan ci kada nanti kana yiga kulu min tayyibati ma razaqnakum o ma zalamuna imo kwalla tonyede o ma zalamuna imo tonyede anganti o ma zalamnahum omi tonyede kayya mo tonyo kwa o ma zalamuna imo kwalla tonyede walakin kanu anfusahum yajlimun walakin kanu yajlimuna anfusahum inya yimi atonya na imo kwalla tonyo bawo yani igada bonede nya amusibu nga akhani lebanya kamau takanto kula ngajenga na nantiya yani Allah gada yani igada go gunne kiya nanti Allah gada yelinye ke kilaga na yankandi ikamanonga yani amana kiye ga gunne ke no ko ngayiti Allah danga كيف لنا بما هاهنا كي أكوكا كتنا نكبني نغنى كم مغوها يغندن تو مغا جنتو مغا إيجا الله دانا أين الطعام يالا يغندن نكبني نغوها يغنا فأنجل الله عليهم المنى فكان يسكت على شجرة جنجدين كيالي تنيان كنا تنغوش جنجدري نيكي يعني ينقل كينيا كما على سيرة الجنجاوين وقال قتادة كان المنج ينزل في محلهم سقوط الثلج يعني كينيا ينقل كو نسينغا ينقل مخدرا كم بالله يتلا دنا أين الطعام يلا يغندن منا الله دا ياجي ينقل بكما يجي الله دا قال أين الشراب jim min fon kan minna wodi gamin kita jim kha Allah tinabila musana gidan kutu jinya otami de sullo ibo khibaka gidenga yani ita Allah lana aina jillu shiru kan minna kembre wa zallalna alaihimul ghamama wada tabul lagana nyang dana shiru ita Allah dana aina libas yatira mun kan minna dan Allah da yatira mun kiniya انت خشونو ابدا انت خشونو ان ينقشونو يرامكم تخشونو ابدا يكرموني ابدا يلابانتوني ابدا كن كوني كواتني الله غني بني سلغان كون دغدي خلان كو تخورو وزللنا عليهم الغمام وانزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين وذكر ايش برنس محلي كاتم بني سالدانكو اوغتي خدانا اوغتي خاتم بني سالدانكو دانا ادخلوا هذه القريه خلوك ددنكو هاجني بيت المقدس القدس بيت المقدس ولا بيت المقدس خلوك ددنكو فكلوا غنا ندمنا جيل دبيكيا hay sushi tum no kusuga ni kada khanda ga debe khanda ga yeno khanda ga ikramu ni da ara ga dan jiriye ya sama ga yifu en takaya bikke en takaya fofon takaya yani wadkhulul baba khakada na nirono baitul muqaddasi fulla khanallo sujjadan ada sujjadan ya saka uriyani rakian ur ko ngano gani kaya anti yiri ngana ro an alulu ko mo angana ko mbulla ga na terero no ko أكيا سجدا بمعنى راكعا ودخلوا الباب سجدا بمعنى راكعا
kanallo khakhuru lagan to gani naam wa qulu kada na iron de nga kananti hitta junubu khanne bimana uhut anna khatayana anga no junubu nin ko ndi bakko ya kada na iron khado kenyana lo de ben no nga ikunga roneti bimana hinta yille samra yille dumbeke ilo kenyallo de ben no nga yana Allah ga dinya mar kebe ya ikunga daga ken control nya da bari da ken control nya ko na kado ke diga me gana ro de ben no ko su kada tini hitta kado ke na ro de ben na naghfir lakum khatayakum wa khran khal naghfir lakum khati'atikum mo ga da khajunu bunun kafar khadanga aw khran naghfir aw khran yughfar aw khran tughfar khran ki tushiki ani re ko naghfir yughfar tughfar khati'atikum kajunubunga ini khafare khadanga wa sanazidul muhsinin kulli silanga na mo ga tugali laga na jidi daga na dubule daga na dampida na'am فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فبدل الذين ظلموا قولا كوبا نيغا دودو تي كافرا خوندو مشركا خوندو يعني غولي بورنيا الله ول ديغامي دي كوني دا مدي ديغامي رك نا بدل نا فراو نا يلا الله تيغنا يدونو إنا كيا حتة إذا نحن نقول قلنا له سجدا ركعا إذا رونو إذا رو نندرين كشيتين كمونيا كما يقولون الله كي ينام خلونا كاينا له يكون دكا يعني يزحفون على أستهم الأست تعرف الأست أمور بكيا تقولي أست نندرين كشيتين كما يقولون الله تقنن له خلونا ولا كتقول دكا يعني يزحفون زحف إذا كلمون ولا إذا ديرني على أستهم يتكلمون كما يا نعم يمبر فبدل الذين ظلموا قولا قيل لهم إذا دعامين براغو غير الذي قيل لهم إذا دعامين براغو كي دعام تنايا دعامين دعو كوي دعنا دكين براغو إذا دعام تنايا أكو باتو يقول باتو الحنطة يلا الله تكنا يرون إن الله دبنو سجدا ركعا يكون قالوا يدغرو يعني يزحفون على أستهم يقدرون كتني يتنكمبون كما يا نعم يعني فأنزلنا وينقندي على الذين يمون كما ظلموا كما نقدر كنو تكسر خندو مشركا خندو نفا خندو بدان كا وينقندي كما ودمن ينقندي كما رجزا ينقن قتل قتل وينقن قتل ينقندي كما يا يعني من السماء بكر كمونا بما كانوا يفسقون بسبب ما كانوا يفسقون يعني بسبب فسوقهم كيفاش راهم يتبعون الله يعني قتل يعني كم يعني تعول فانكرواتي ننتيا يعني كتاب لرباني نقولنا تمثيل الوجود ناتي سرادي كلباكيا لرباني نقولنا يقولي تنجري وجود سرادي كنين كلباكيا في ساعة واحدة كني وقت مريء كولي أم فانكرواتي من أرود لنا كتابنا شروطا من كلا يعني كوليا ولا مناجت يعني كواني تاوني ولا مسنشيني ولا بداني تاون فانكرواتي mana wate de gani fankenya dana ni ko fankenya dana lini tengene gatini fankarawate lere bane tampile wuju naati ani kala ma lere bane tangire wuju ne silani kala na irane robo mune na subhanallah kunna Allah بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أجل النمني به الله قد يبني شالا قام كندنا أغان يمني كو أجيجاتنا إدنا أتي واجكر إيش برنشما استسقى موسى لقومه موسى قد الله نيغا kumarin denga agadalla nyaga yani kumari murienga agadalla nyaga minnenga ya qaumihi ishrongati dakundiraga lesema yake gunnen noko ilti gunne kenoko lesema ngadiraga ay kata Musa di dokenya na giden katu faqulna wati Musa danga idrib bi asaka alhajara anna giden katuti ando konga Musa da gidan ka tuti do konga ta fan fajarat min wisnata 10 aynan jinya ko tamido fillo kumpunti bakka gide kiya fan fajarat ambatat minhu min alhajari 12 aynan jinya ko tamido fillo kumpunti bakka gide nga bani sala ganko kabila ni tamido fillo nabillahi yaqub are mun tamido fillo bani shugayi anya duran kabila ya yetini kunya dana al asbat ha qad alima kullu unasin mashrabahum qad alima kullu qabilatin mashrabahum mana kabila shugayi shiro shugayi idimini dingirantu mashrab mimul makaniya مشربهم مكان شربهم قد علم كل أناس مشربهم مكان شربهم باني شو عندهم مني كنت جلي بنسألكم كون قبل أن يكون تميلوا في اللغة الله كده كلوا خيجة من المن والسلوى خنا جرمنيغا أدو يلينشي خنا كونيغا مبالغ واشربوا خنا يعني جينا كون تميلوا في اللغة خنا كون خجمني من رزق الله كنا لا رزقنا كذا خارج ولا تعهوا كما قبلون دين ده في الأرض ينقونا مفسدين حال كونكم مفسدين كما قبلون ينقونا ده قال هالنغانينا بنون دين دانوا أنتوا عايشة أولني بنون دين دنيا خايفة شرنين ننتي ولا تعهوا كما خطره في الأرض ينقونا مفسدين بنون دين دانوا كلمة كلمة ورني بنودين يعني رياض الصالحين يا جوجل ما يفعل في الأرض بنودين ينوعها ما عارف ورني بنودين كما قال بنودين ينوعها حال كونكم مفسدين بنودين دانو بالخيار وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله
الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. نعم حسن نمني بي الله قد يقبل سلكم كندنا الله أسمى كل نمني يارك أجرنا جيجي غني دنا أنا جي ورتني تريكوا biren cimma ngade kenya kada kadi biren cimma ngade kenya kada biren cimma ngade kenya kada wayj bimana wadkur is biren cimma kadi qultum khakum bani salagan ko gati ya musa lan nasbira ala ta'amin wahid o kuranta munyini kuranta sabarni igandi bani kamma igandi bani kota igandi bani kota igandi mani manna wa salwa man ki ga dili hada maremme ntadi anga aburenyande igandi khallingi yagen qado ci khayba kay ci kulante mu ni ken bane kamma diga teste barni ken kamma o naam fadu lana rabbaka annan kama nyaga odanga annan kama kri odanga yukhrij lana anan bagandindi odanga anan puntindi odanga mimma gelli funde tumbitul ardi nyanga kede funtindi mana shofoni ko ni mulaw dambire shofoni ya yando to fagari ke shokoye kinyo e kenya balle yigande nabiri kamunga nan no on paka kota su ikunga kemmi kumba itigi gan chowa ke tampie mo gay ko de jofo ya mais sel gango ko ndeke tampie jofo yo mimma tumbitul ardu gilli fumbe ni nyenga funtindi yo min baqliha gelli bogoti foni al baqlu bogoti fo fumbe ga bogoti ni bakani nyengo ko fatitani bantarani kuni yani jani bakalo karotni wala fumbe ni ga sharri ni nyemure ko igi bogoti ni bakani nyemure tenen bakalo ni bakale ha gelli bogoti foni no bogoti fona bogoti baka yani nyenjaga na bagandi kunyo ni bakalo wa qisaiha ado kiu kisao kiu mana kube ni ga nenu ni nyenkama iga sharne ni nyenkama on kiundo malinjayundo meloni kunyani hao yani de kiu ni nyen kiu wo fumia ado yillu fumu alhinta yani fofunchu na utumaro ni kata nyene koni kata felani kata nabale ni kunyani fu yani alhinta ado fofunchu fumbe ni yani yilunda ko tini fu wa adasiha ado makafo fumbe ganyana makafo wetina al adatu ki gajane to nyani al adas gajane wa adasiha ado al idamu makafo fumbe ni ganyana makafo ko tini al adas andu gajane nyana makafo ni ha na kaya ke na o basal ya kentu inde ado basalu ukulomula anna kuwa yang kuwa funti ni baka ni nyanga oge igana uga direni kiya qala allati bani salagan gondanga atash kenya ne ba atastabdiluna laji kakunna fonya farahun de murun badala yubaddilu kakunna fonya farahun de murun ba huwa adna funde gani fo magayan kantenga kana kubeni murnu kunnu fo magayan kantenya kunga nyawo ya yellin ciro yage baka fasamun ta koy ba inta kumba ka koy kanga kubeni murnu kullu kaji farahun de murnu kaji badalin de murnu kunga huwa adna fo magayan kantonya naam kunna fo magayan kantonya farahun de murnu billazi huwa khairun kifumbe ke shir ngani yaga ni cielo yage Allah ti sasa ma wakaka kinyamula اخبتوا خيانقا مصرا شغدبونا اغنى بالتنوين كني الامثال شغدبو اما غنى مصر بدون تنوين كني مصر فرعون ده مصر خيانقا مصر ولا خيانقا شغدبونا الامثال خيانقا شغدبونا خندغا شغو فإن لكم ما سألتم kaga fumbe nyaga na kaga fumbe mudu kanda ga daga shugdebuna shu aw nyana kada khasagana shugno kasaga na shugno na
أغنى منونا بالتنوين مصرا بالتنوين كني جميع الأمصار شو دمو أما غنى مصر بدون التنوين كني مصر فرعون إيجيبت نعم والضربات عليهم الجلة الله درغين كتوي كما الله درغندي يعني سجل لنا كين كتي كما الجزية سجل أو سرها كين من الله دينا سرقون تونا نسجل لنا كتي كما عن يد وهم ساخرون يدا عن يد وهم ساخرون نسجل لنا كتي كما نرغين كتي كما نعم والمسكنة تعدو فقراء مسكينه الله ركين كتي كما وباء إساجي بغضب تبوت يعني الله بوتي إساجي تبوتنا الله بوتي من الله جل الله وباء بغضب من الله إساجي تبوتنا جل الله بوتي يعني ذلك عندك ورده عندك بوت ورده أدوك مسكينه أدوك رغي كنو كندي كده تمان نسبونا هذه كتاب بأنه ناتوتي كنا كانوا يكفرون بآيات الله إن إذا كافرون في الله آياتنا يا ويقتلون النبي نجا النبي من ملكنا يكرني بغير حق هر كرين لي حق هر كرين بين وجهنا نبغي أن كريتا ذلك كرغي كل هذا الله بوتيا هذا كمسكينا كل هذه كتاب بما بسبب ما أسوء إلى الله كتا إلى الله نعمر نخمن كتاني كرغي دو بما الله بوتيا adunya miskininya وكانوا قد يعتدون إذا خمرندين إذا يدنا يعني الله تجفونين كما يا إذا نبي مولغنا يكرر خفون نبغي أن يكرر خفوتا كل قد يخرين أنتي لا إله إلا الله قد يخرج كتر التوحيد متى يخشي لكنا يكرر كسولي كتير فسرن تاون لي هذا إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين آمنوا سربني قتوني تلاي مؤمنين كن يعني أمة محمد والذين هادوا أدو كبني غني يهوديين كني يعني أمة موسى والسابئين أدو سابئين نيني سروبني غدا يهوديا كندو والنصارى كلغاني كفميا دين كروما غوم سابئين والنصارى أدو والنصارى نكونيا كني يعني أمة عيسى النصارى أمة عيسى اليهود أمة موسى المؤمنون أمة محمد نعم والسابئين هذا السابئين سابئين مرني من شاهد الدين الجديد دين كروبا غومه أما وري يمكن محمد خلي سابئين يأتي إن محمدا قد صبا إتابع مكسنا ودي فابني تيلما على كل كروبا الله تي كني كل كروبا القرآن كني كل كروبا يا كيك إن محمد سابئين تابع مكسنا ودي فابني دين على دين كروبا ياو سابئين ورني دين كروبا غومه يكوا na ikunga kitabe duranti maha ida fawti yahudiya hunde wa nasara hunde kafme ikidanga sabiin na anda kuurde ku bati khibare ya iga sere rondinal janna ku bati khibare ya iga sere nafa man ne sere rondinal janna man ne sere mun nafana Allah me faga da kenya jari shi ya sasati man yannade آمن بالله أنك تقولي تلا واليوم الآخر أنا تقولي كوتا لجرنا وعمل السالية أنك تقولي سرند بري يعني كوان يا الجنة دو كوان لون الجنة خياله من الجنة مؤمن يعني بمعنى أنت مؤمن أقول له دبر ما ينفع ولا كني يهوديا أنت يهود أو يعني التالي توبانا
inna hudna ilayka yani tubna ilayka inna hudna ilayka yahud bimana ida nabila yaquba re me beto ngani yahuja idi to ke bo kenya yahud daru mako mati yahuda ayani yaquba rempana ba isra ke no nga yahuda yahuja yani yahudu ren mane awreni at-ta'ib tubana nasara wuren manne mana ansaru dinillah yani to ke bani to fosiro no yahudu tubana tubi an ma tubi bi ban ke ngalo ni aljanna ba nasara ansarullah an ma ladi nan de mawo to ke bani ke ngalo ni aljanna ida ke to fosiro no de la wala allazina amanu wa kunu mu'minina mu'mina on golle nya dabarde kede ga fona fana sirena kede ga sirelo ne aljanna kan man amana billah shirbe ko tumundi tallaya wal yawmil akhir adanga tumuti ko talla grena alkhamon ko tananta ayrini anta mankene wa amila sala anga golli shirela na golli min al faraidi wan nawafil wal khairati anda ku ma ko shirela dun ko worde falahum ajruhum tugadin na kuwa dangal khamon ko tanga inda rabbihim kaman goro kallan ken no kuwa wala khawfun alayhim igana ni kala yonki ngana ni bakka inte kanna kannenti ya khanta huntiya wala hum yahjanuna ikra falle qadi inte shuno no khadi yonki mbogu birenga inte kanna igana kara khadi inte shuno no kallen palle na kwani fuda ga fona fana mumina ko kyani fona fana wo mumina ko rakantede golle nyani yahudu tubana rakantede golle nyani nasara di Allah di nan de mandala rakantede golle nyani shadi iyu dina kurumba gume rakantede golle nyani fumbe wa fona fana aga shiralo ne aljanna kendi man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim inda mautihim wala hum yahzanuna ba'da mautihim na'am. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإج كشوني نبني سلطان كون شيء من الله قال نيمني بني نعلا ما كنا وإج بمعنى واذكر إج شنده درنا أخذنا ميثاقكم حكم بني سلطان كون وقد خلال يوم تلقى ورفعنا فوقكم الطور وده جد لنا ورجي خيم كلهم كمايا نا جد ورجي كلهم كما نا تطور جد شو yitundo shokunga kama ko kamarangide moko ke itini kene na ur amma yitundo shokunga ta gide de kento ko ne al jabal itente kente ken jabal komi fanga gidi ko yite baki kento ko ne jabal amma pour gide wo gide yitundo shokunga kama kento ko ne ur donc ha ashuba go turu shayna ake makaya ورفعنا فوقكم الطور الله كده جدا مريكي بن شالغانكم يمون كما نانتي خاغما خذوا ما اتيناكم بقوه وقد كده كنا غايه لا يقول كده خذ لغا تشبه على التوراة قد التوراة الله تشبه غده خذوا ما اتيناكم بقوه يعني بطاعه او بعمل بما فيه kana musa nyamar ni kan laga kana ngol nyati fumbe ga tawreta no wajkuru ma fihi kana funci maga tawreta ke no ngade la'allakum lukatakuna tattakuna kana nyallan kananwa kana taktangi kana kisibaka Allah jannan katlima na'am. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
iti bani sala ganko yahudiya ni ikunga iganani sallin iganani sujudin dimana ini kara kiaro na nyanga kara bani kamu ga fani yeli gide ke nan tan kani kamu sujudi kuma ida gide fani kamu yela dan tan kani kamu kiara la le sujudi ni kunya gide ani kama ike ta ha na ido kenyan da muke ta sujudi ni kunya bani sala ganko na summa tawallaytum min ba'di dhalika kelaju shutafu den palle kelaju shu ala ne kelaju be shutafu ben sala ganko kamma di falle koyi min ba'di dhalika la yinu kutufu den palle ibra la yun ci lindini ibra to ngondini ci Allah ya ibra to ngondini ci Allah annabi ni nga nabi la Musa ibra to ngondini ci tawreta nga falawla fadlullahi alaykum Allah fasangun ta kunya gamma fi kama wa rahmatu wa dallahi ne la kuntum wallahi khakum bani sal kan ko kanyana min al khasirina shirka khasaranto kanyana shirka pardinto kala Allah ni hinna nanya ya Allah ni fasangun ta kuntun kanya ya ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين ولقد علمتم الذين قكم بني شالغانكو قكم يهوديين أنتم قراني غانيانكا أيانكا يهوديين بني مدينة يا ها Allah faga diga mun kunya da kundu wala qad alimtumul ladina khaw yamun tuo ben sala gango fulo ku ben ga dangi hakkana de kalku medina ko khaytuo khadi khibaru qara katika bun no mawo ku beni tadaw diga yada nam to cheikh minkum julli khaya gelli ben sala gango fulo nabillahi dawuda kiye nya kenya ko ay tadaw fi sabt yada kibitin kota ya kibitin kota bawo nabi Allah Musa tawreda gumungari Allah da juman ko tan yakiniya ko iti kunti jumamula Allah di kakuna kamula iti kunni sibiti nyamula Allah di kamu injil gumungari nabi Allah Isa ha sorongari yani ahlul injil an-nasar kun ka gari Allah da juman kini khaya igati kunti jumamula Allah di kakun kana mana kamula ito kuni alhadi nyamula Allah di kada wutu donc qur'ani gumungari qur'ani ya wal Allah farenga sallallahu alaihi wasallam Allah da juman kiniya iti ahlan wa sahlan wa marhaban ida juman mutu kendre iya faije yan kaswa tawreta yan kasa injil yan kasa qur'ani na Allah farenga na nabi yi mu shu lagarenga Allah farenti ati yan kaswa ko am fashiya yani injil gumunda tawreta gumu yan kaswa ka o yan fashiya afa angana ni koto ko jateno ntan jonga ne jumanya annari shibiti annari alhadi ma kina ha kengre juma gum ko de yam fashiyo hari gan khasiya yam fashiya kengre ikun Allah ga de shibitin kiniya Allah di kabaya bawo kharate kada shibitin ya wutu kama agonya shibitin ko ta ide iwun jugonya ga shibitin o wana sar nan kan ta gonya na alhadi dimanche est-ce que wana sar nan gonya na dimanche ni gonya ni woni nan kan to gonya na sibiti nyai ni ka dimanche nga yani silami ni ka khalle ni jumanya ka es Allah to kuma ka gonya juma to gonya ijanu yel salati yel juma asawu ya zikrillah kadaga katalla fin gon kama to gonya o ma gonya de fi gana khida nga golle shuwa wajarul baya Allah da khobay nyako ashuro no khobay ki an ko ngakina makanya Allah mutum ma gonya de juma ide ayi ati juman nan maka sallo ya ijanudi al-salat yawm al-jum'ah fasawu ila dhikrillah wa jarul bai'a kana gage ngara kana soye ngara kana muso ngara kana tagande ngara kana miliye ngara kana keshu wara kan daga ila dhikrillah katallafu kan daga salli kan daga juman salli kenyan ko ile makanya pe na idan ya shibitin ko ta يعني يوم لا يثبتون لا تاتيهم كذلك ها أما شبكين قوتنا يخن كذا ينبغي فمين كما يخن كذا ها شرعان أبغى كي فمين كما هذا لا يرغن تانكتنا شرط جالنا نعمة ما فيتي كما عن جرام بكرة نيجاره بكوا
idinya sibitin kota igana nyakol laga ina kacce nyaro ni to jinno ko alhadin kota ngana ki ini khili bakka jinga ini gaga ini ga Allah ji wara ma harba ni sibitin kota ni me ishage tangini ni ga igana ke tayi ina fo gaga ina fo yiga ale Allah di halaki Allah di halaki ijonga tambange nyakuti kay tambange tuba tambange hakiki ko na killeto nyoko inaro ale ina fo lakhata alhaji ma ina daga shura Allah ma harbani nyami iri sibiti nga shage nyoko laga na kha iki khili ne baka jinga de to ko jinno ko nga alhaji nga yishu khili baka jinga ina fo yiga na fo ga Allah ma harbani nyami yani ishage sibiti nga shagara ga na yimmeke kan na to ko jinno ko pede na raga na yegi nyan na aga na fo yiga Allah di haraki Allah ti dama kunu qirdatan khasina khanya fununga khaji ken kosonte khasina anji ken kosonte anji ken kosé bakka nemanga neman takandanga antu khasa awrena arabin kan ngaya albu'd wulle gana wulle khadi kam ihsa ogutna jan awrena la khashiina wurene kenna albaidina ay albaishina an zikri an rahmatillahi yani khanya funu khaji ken khosontenga bakalla nemanga na فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين nanti sai farganko ina fununga nabillahi dauda kiyanya ina farin dijunga nabillahi isa kiyanya ina funu nabillahi dauda kiyanya ina farin dijunga nabillahi isa kiyanya o yone atiki lamunu nya funu khirsunya farin diju awasara hakin nanti lamunu nya funu khirsunya farin diju nam Allah ko idi halaki ni nya funu ndo farin diju kabila sumu ko nyan talla di ala kini nya fulu do faringi yo maganta inshallah ganko manani kenya yifu sedanta hundo yadanta ko nyande tin naam fajalnaha amananga debeke shorongal kiyenga debeke to nyani ailat yani aga fangen kamnenga yani aga bahrul ahmar al mutawassit khamnenga debeke to nyani ailat Allah le kendi da shorongal kini nya fulu ko nabila dauda kiyenga fajalnaha wada debe kenya nakalan tashiya yani lima funda bayna yadayha kengari yenkane o ma do funda khalfa ga falle amana yangan kate debe ke kita wada nya tashiya fumbe ni ga akane ado fumbe ni ga falle mana fumbe ni ga debe ke kani ado fumbe ni ga debe ke falle wada debe ke halake nya kundanga tashi hore wala nya yangan kate debe ke shonna antu nakala wuri wunyana ibratan khasi nakala wuri wunyana ukubatan yangan kate yishu shaha keno yishu shaha keno manene ku fili shui shaha keno nga na lima bayna yadayha fumbe ga debe ke kani debu be ni ga kani o ma khalfa do debu be ni ga afal wala lima bayna yadayha fumbe ni ga debe ke joma debe ke do debu be ni gelmeni jamambane hakati bane o ma khalfa ado kube ni gari debe ke jamane be gari debe ke ala ki palle anya kunchu dama tashi ado sinne na lima bayna yada wa ma khalfa ashkhal man ni gutul fam debe ke ba ke kun lima bayna yadayha wa ma khalfaha wala lima bayna yadayha debe ke do jamane be gari min hakati bane o ma khalfa ado jamane be gari debe ke ala ki shkab diga mana ke fam lima bayni yadayya debe ke kube ni ga kani debu be ni ga kani o ma khalfa do debu be ni ga falle i halaki e kenya kundanga nakalan ibratan takashira keni mana franco mana filani lima bayni yadayha debe ke do debu be ni ga de men hakati bani jamam bani o ma khalfa ado kube ni ga tege debe ke halaki falle gari ken jamane soron gari debe ke sorongal ki falle anya kushu danga nakalan halaki wala nakalan ibratan tahashi na wajalnaha yani nakala lima bayna yadayha
وما خلفها وموعظة كده شرون على كينيا واجنديا كوانديا شميا للمتقين الله كمان الله كده شرون على كينيا موعظة كوانديا أنا موعظة شميا أنا موعظة تغشيا للمتقين الله كمان الله كودو شرون بني غافل لنا واسد بيجي شرون ولا ميدا بني بني سلام كم أبدا سلام كم يا نسيبك كباي كتير تقولي نعم أمو دو كوكو ماكله نعم بسم الله يراني سمولو مده الله غنو كمارين الله غنو الرجيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين وتي الله جمع سيسم نخانيا يا أما كنا كيفو شوا أدنى إني حيبو ينيا بانغاني إني لبنيا بانغاني كنا فعل يرني سيسم نخانيا يا نعم ويجدرن كما قال موسى لقومه موسى قال إشرون دنا إن الله يأمركم الله يخاني أمرني أن تذبحوا بقرة ننتقنا نايا خري يبو خرشي قالوا إتي موسى دنا أتتخذنا هزوا أن كندو كونيا سانغفونيا أن شانغنا تويابا أن توينو يابا أن تولين تاغوني تويابا oku seren karafina dimana wori ken kabaren ko nganda anke metila na ile ne fotana wallo kama tona na ya kale kuri anke ancho ino ya ancho to ya qala musa ki a'udhu billahi an akuna min al-jahilin ngai tanga imuruti allah yi ngatelenya samuntiya nanti lemine yogo ani habatu ni bananya ya am rementa ma habura kenya ni yogoni ti lenya garim bani ani maha habatu neke yani fa yani gido ko reke remmenga ada khalim ina lenya gare ke yefi idana kafina na buren kayo akin ma warana kara da ya khosara gana kariya aga da kariya ay la wutu ga dinan daga fitta sangal laqyo ga uro ni kenya na shireshu mo bala khala ile na kariya ile gile kala ga dre ne kadi nanti khandi je fa batu ne kare khandi mina kafun do gumo mutu katene nanti wa iwo me gajam haklan to ino hoja ma kinne ki ya khatarin ke madama nabi ni me ngono ko ngawon ko ay dimana la kemeri ni ya hakite igara ko musa da na musa ti inna allah ya'murukum an tadbahu baqaratan awalla ra khanya mar nanti khana na khare nya khursh bawo na khare ke asu senga kati wori na ko na khare ke shufe shuga kati fureke ita fureke bienia kimbire keta di mana lamine ke amaga sabatu ne ke khaye khadi aw khisa kinon ye jingra monanti de kari medwa lamine ke kari abatu ina ta anda kari de kari amu tantelo na khaye ken no kuma bo kimbire ki inna allah ya'murukum an tasbahu bakaratan allah la khanya mar nanti khana na ya khare khana khana khurshi nake an ki de koto nyanya allah kada koto nyi kamaya na nake idagani aliyekime go ma aliyekime ke kha sa ya kharin qashin nyanu ma kinna banya ni ma kinna ibirena aya khatima iri natiji ana nan ko bi kunga a cikin take na gagar yimale ati sasa kaga te ciro ni nan palle ina na khana fatin bakakan kaga na kare na ke fatin khana bakakan ila gari dunga ne kenya ni o khisha ke ajo pali nyani ke kuni ka na khani nyani yere ko na khani nyani yere na قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك
فافعلوا ما تؤمرون قالوا بني سلغان كو كوتي النبي الله موسى دنا ادع لنا ربك أنن كمان كريودا أنن كمان نياغا أودنا يبين لنا أنن بانغاندين دي أودنا ما هي يعني ما هي صفتها لكن ما كان كتنا كم مويده وما هذه البقرة كنا نكن نفسو خايده قال نبي الله موسى بن سلغان كنا إنه كمان يقول أيتني إنها ناكي بقرة لا يحرنا نانت بقرة أنيرواني قرآن نخونا يعني ناكي نانت بقرة أنيرواني قرآن نخونا إنها بقرة لا فارد أمانا نا خسيفة فارد نا خورفة نا خسيفة ولا بكر نا لن خافة عوان هنجي يعني هنجي بمعنى على النقبان سارتا ولا النقوفيلي أنك كما خسو كينا عوان يعني نانيريكي باو نانيري كما شارسنا كشاري كنجنا هنجي يعني متوسط يعني بكر يعني لا فارد ولا بكر نا خشيفي نا لمفي دونك اوان هنجي هنجي بين الكبر والصغر نعم هنجي نعم بين ذلك انا خشو يندو لمنا قلنا خنيا أنا نقباني ولا نقول في اللي تام فافعلوا ما تؤمرون يا بني سلغانكو إذا دخلنا أمريكا بقدر دبرده كنا قاعدين نايا خالد خود في قدم الله خفرنا خنا كلا نمشيشو خالد كنا دبرده نعم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين إذا نرى هذا كرسيتا أمي وشنا خلينا كتنجين الله خلق كتنجين كما يا إيمان دخوتون دنيا الله دخوتون دنيا إكمنا يا قالوا هرسا إتنا بالله مشاهدنا ودعو لنا ربك أنن كمان كري ودنا يبين لنا أنن بانغاندين دي ودنا ما لونها ناكنو لنكم كم نونين فشويدا كلور نكم نوده قال النبي الله موسى بن سلغان كنا إنه كمان يقول أيتني إنها ناكي بقرة ما يخرجني شفراء ولا بمعنى جون quoi hein on a ko jaune mokonya comme une kitabe qui couleur mokonet hein yani shafra wala nati wala bimana nya jaune nya a jaune manya faqiun amana ajuna ko la bante yani faqiun hein awala ko ke afak nya timante ni ala bante yani launuha angana nake wori anoni nga tashuru nazirina ay fayda no nyakalingini katte angana nake wori sebe dal nake fayini anga nyakalina nga sono yere mo ana kanyani re quoi anga tini shafra'un faqi'un launuha anoni nga atimmante nyani afakka nyani ya tembere annati tashuru nazirina ay fayda no nyakali wala faqi'un awal aku ke timmantenya ni afakanya ni yani achennya la bantenya ni launuha nakenoni nga tashuru najirina ay fainda no nyakalina yishoni faqi wa anati kama anati launuha tashuru najirina wala faqi launuha anati launuha kama kimra nati tashuru najirina yani mu'ana naam قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قالوا هرسا لما فتح النبي الله موسى ترين لنا كنا ناكي إما أتو هرسا قالوا ادع لنا ربك موسى أنن كمان كري ودنا نياغا ودنا يبين لنا نبانغا نيندي ودنا
ما هي لأن ما هي صفتها لكن ما أنكم نتمقوا خايدة ها إن البقرة تشابه علينا ناني نحن يقوم عليه وكرنا كتون بكر ناني نقوم عليه نحن يقوم عليه نعم وإن خاوكوني إن شاء الله أجن الله خمسو لمهتدون موجنا كندان وكتنا كورشينا أبدا إن أنت موجنا كندان وكتسلام أقولي نعمل أي موجنا كندان وكتنا كورشينا نعم وتي إن شاء الله وما نمني قرانه تمنوا نعم قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون نعم قال نبي الله موسى إنه كما يقول أيتني إنها نايخرك بقرة نايخريني لا زلول ناخايان كيفي أفضل النبي كنا خايان كمجنيا تثير الأرض غني يسون ما الناس سخانة في أما خايا أرجع سخون أما خايا أرجع غايم فوجل بكر غدينا أما خايا أرجع تونغون فيلين كنا لكن نخايان كني كوشي دبر كنا خايان كيفي لا زلول ناخايان كيفي تثير الأرض غني يسون نعم ولا تسقي الحرث ناخايان كيفي أرجع سخان كي كمارني أرجع سخان كي منيني na jimba gandi gade nga di mana ina utu na jogo sokante nga amutu ikunga ni kensu de barni tinani nga yani wala tasqilar anta ni anta sokante kumarini musallamatun khanake koniya annana wariya akishin de ne baka haybe shunde lebu shunde afakka akimante aframpre a jaune yani ko yiki dawe de couleur no nga a couleur ki ka achenni ala bante ha لا سياتا يعني نوني سنتي لا سياتا فيها نوني سنتي مغانتا يعني شفراو كنوني ماني ولا كنوني يعني ولا لا سياتا كم ما نفرنكوا ما نفلني لا سياتا فيها بمعنى لا عيب فيها ناكي لبو سنتي هايبي سنتي نعم قالوا بني سلام قلت النبي الله موسى الآن زيت بالحق aliki tununga sasaya wadanna ke tuke ta fadabahuha idan nake kurshi wa ma kadu yaf'aluna imani tintono iga nake kurshi ni wo i khallan quta ina jihim khallan quta kun tam dan nga imani tintono iga nake kurshi ba khallan quta nya wa qila yugoni qati imani tintono iga nake kurshi ni li shiddati hamaniha ajon kon kote en cabu dan nga imay tinto ni gana ke khursi wakila yugoni qati imay tinto ni gana ke khursi ni illa badal juhd maganta le kundendo forsindem palle imay na ke khursi ko nam yugoni qati imay tinto ni gana ke khursi ni li awul amri finjo ngadi kenga imay tinto ni gana ke khursi ni men nam khasingo khoto idan nan khursi bawo daga nan yali time yo maka ayi time ge gata nan ngaji a jigen nan ngara ile fina gi atinta gagana yogoni ti bon itana nake farahiya na ati ay kenkelantanya itana farahiya na ni fila ati ay itina ni tammi ati ay ati he khada dikir min nam palya nam pay khade kari khana fatim bakakan kenya ni nan jongo anjor parce que ali time nyani saxe nyani saxa ya kasi nyani ma wala faba yu kasi nyani ma aji doro ni sorogo doro ndende sorogo ni su khampa alla da nyapa nam paten pakatan siani jengkang nga pendu anya bananga ti braken kwa braken yana fatena ali sarano kudra bu bon alla da nyapa bananga ti kem braken nga itinde tiro na nam palle abani na aken kama andi so na ko da kada fatem pakakan ay sara ke no ana sara ke fay fodoro gel gel har inda titi tinani tamya shu sara ke a cikin te ti sha akthar khalas dem pa kan budu ma kenya na gatiya wa ma kadu ya fa'aluna
imani tintono iga na ke kursini li inadihim ikhallan kutakun cabdananga walla imani tintono iga na ke kursini li shiddati hamaniha na ke jongon kote nanga walla imani tintono iga na ke kursini illa badal juhdi naganta kote endo tampien palya ka ibraga ida kursi ida khobo leminenga ida kursi leminenya banna iga dan kursi no kube ita ida shufenyo wokatundi furenga no kube furendi ata aga tahu iti konnan kari adi ndi dare na kyanin kan aga da ko du kube da yayin da saka hadi keni mautul ajab laysa bi mauti al ajal mautul halak la alla keni filandinya ko na kenya akara gwan suratul baqara no honga filandinya ke kun nankara nanyi le biene ha akara gwani kan da sima filandinya ni ke na kenya na وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون ولا خيسا من قوى المتير يا وإذ برنتما قتلتم نفسا قبل السر لغنا كري قبل يونك لغنا بغاندي فادارأتم قتلوا من يونتنا فيها شريكي كريم دين كبارنا خالي مفاوتون نكر وكوفي خالي فداراتم خطهم يونتنا كريم دين كبارنا ولا فداراتم فاختلفتم قدم شوخي فيها كريم دين كبارنا ولا فداراتم فتخاصمتم خطهم جانا فيها كريم دين كبارنا داني يونتي كبارن دين كبارنا في الدليل يعود الى النفس لكن النفس يعني يخرجون الدمير إن انشقى يمكن كما إن النفس لأمارة بالسوء يعني دمير التانيث دمير المؤنث فيها دمير يعود إلى نفس نعم والله مخرج ما كنتم تكتمون كذا كده مخندني مالك ربنا عندي كوي الله نبغى عندنا باو إذا نانكورشي إذا نانشوفين كتندي لمن إسرائيل نقبل أدري yogoni ti idine ne nyakatunde yogoni ti ido ko nyakatunde yogoni ti bimana ida toro nyakatunde yani isu diga men saate no kwa ayo gota no kushu ko kati furete abire kenken no kushu na wallahu mukhriju ma kuntum taktumun kaga tede mo kondini mallaga da bangani mallaga da kallana ke bangani na فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون فقلنا وتي اضربوه قد فريك كتو ببعضها كمان في اليوم اضربوه ما يبقى ببعضها ببعض البقرة قد فريك كتو كنا نشوف اليوم نعم igada furena igada nan chufe ni igada tusan deita agrinan taw agira gata ko ti kondan kare ati kati fulani ke ki andin kare na ngi dare me ki andin kare agada ko agada karinda nan bangan di baneta ale yoro ashogu akara kenni saten kalle nyai keta na akara kadhalika yuhyi Allahu al-mauta Allah nakarfuru laka ni bagandi ibrandi kundu miaya wa yurikum ayati Allah yikawa fi ko ina khaya لعلكم دكتكم تعقلون أنا حقلك كذا أنا واشي كل من أمورك يقول لي بري من دبرني نعم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون ثم كشف اللي بني سلكانكو كيف يورشوا يعني فالله يعني الله ده بني سلكانكو لا غني بغير يا توبيخا لبني إسرائيل ثم كشف اللي بني سلكانكو
قست قلوبكم قصندم ولنا كاوا من بعد ذلك كيشو نيان فالي قصندم ولنا كاوا شندون كاوا انتي انترون الجنة شندون كاوا تقومي انترون شهد يمي كان شندون انترون الجنة لا القاسية قلوبهم شندون كاوا انتي انترون الجنة خلي خشندم ولي نانكاوا كيشو فاليا فهي خشندم مكو كالهجارة إكاوا قد جدين كاوا مقونا خشندم كاوا قد جدين كاوا مقونا أو أشد قسوة ولا خشندم من ينكاوا انت هاري جدين نجي ندوو خشندم من ينكاوا انت هاري جدين نو وإن لما ناتوجي فوي وين كتنه من الهجارة قال جدونا يتفجر منه الأنهار خولنغا وخيور نبكانا anga giden ngalla aga wunu fankorenga guji bakka giden no aga tel ke fanyi be fayere falle meke nda bugu giden nyano ko lagini fankore guci be khalle ke nda bugu giden nyano ko ma giden nya kan jini nya fa ke ko nduwo gi jimmi ni ha giden nya ya kan jini ni quoi o gi jilla kan o jimmi ni fange ke be ga diri khay abu giden nya yere khalle ke kundu abo gidenya shugiri la ginia ibo gidenya yiga wurnu kullu gidenya kan ya fa giden pa ya yunu kembre gide ja ka chika kum chondo mun yanka wante giden jaka wa inna lama natuti foyo koy kidene minna hilati gel giduma yatafajjaru minhu al-anharu khulunga wurnu bakana ona likasrati bukaiha wa inna lama foyo kitene kadi mina gel gidunga yashaqqaqu kenno bogni bakane ya fayakhruju minhu al-ma'u jinga bujini bakana khonga yani liqillati bukaiha qalil al-bukai wa inna lama fogo kitene kadi mina gel gidunga yahbitu agana gilo kamunga nga walla ana yagu walla ya ana ko shi lejimmi akadi nya gilo tele kamunga na yago la kanala ana ko shi lejimmi khat ana ko shi jini kuda ga kanala aga yagalla keme kitani gidunga o ke shi kitani gidunga min qasiyati llahi alla kan nin cabudandanga yani keni bukaul qalbi biduni dumu'il hayy bukaul qalbi biduni dumu'il hayy asra ana asra kifa yikwa yani وما الله بغافل أما تعملون الله فتي مونغانا يدي باكا فوفوشو كاكو نادا مري موغا كين دابا نجلي خيرين غولي ادو خيرين غولين تمام الله انت مونغون دي الله انت كريم باكا يا شو خلا نعم وإن الله ما بمعنى ما ممكن صلة زائدة بمعنى ولا يحبط لا ما يحبط بمعنى لا يحبط ما كان يعني لا ما يشقق بمعنى لا يشقق ميم نسلة زائدة لا ما يتفجر لا يتفجر ميم نسلة زائدة مفهوم نعم أفتطمعون أن يؤمنوا يعني حفصين كان هيجي بقول له حفصين كان أفتطمعون كان يجري لنا مكو هيجي من إنجلتنا يخورشين كان دكارو كانيا ما كنا في نعم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون يعني حزبنا أفتطمعون يا لخف المؤمنين خوتا مخني أبا أن يؤمنوا لكم ننتكو يهوديني يوخايني خدنا ينقادون لكم يوخايني خدنا يوخاتون دني كنت مخندو كنيا باتنا با كنت خايني خدنا دي كنت خاتون دين دي لا كنت خاتون دين مك انت شكا خدغا مك انت خايني خدنا مك وقد كان فريق منهم ناتوجي جماعة ونجلي يهوديين كوا يسمعون كلام الله يلا ديغان خمنكو يلا ديغان خمنتو يتوريتانتو ينجيلنتو ثم يحرفونه وينارا ركا خدي إن التحريف نعم بمعنى نا بدلت ونا يلا
يتأولونه على غير تأويله نا فشر تماما نا تعريف نيغاي نا يلاند نيغاي من بعد ما أقلوا فم فالك درجة نفامو وهم يكون يعلمون يتو أنهم أجنهم يوتو نانتي غولن جنوب غولن يو كنتو يعني ما يهودي ني يو الله فارم ما كان كنتو توراتا نكو نانتي الله فارما أكحل العينين أنا الله فارم مريا أما الله خارج فارم ما كان كنتو فاكي توراتا كو نانتي أكحل العينين أنا ورايا كو بلا كلمانيا أيا كو كلمانيا أكحل العينين يعني بمعنى رضعة ورينيا نخاندو شر نخاندو أما جيلو برو عندك الله فارن جيلو جانكوي أما دفو برو كو تمرين مو عندك الله فارن دك جانكوي لا أما جيلو أما دفو شر نخاندو جانكين رضع ne angana talla faranda nga nyampunga nga sige nantanda yokono anda gara ko anta funi malla dan ken defogi mala ken jilo ni naragena abadan Allah anta funi parce que anke no ngada la farin gidde ko nantanga la farin jarabi njampunga Muhammad njampunga sige yelo nyoko ke kadana yoko net akha gile se buru adepe se buru raba sharna khando nyan ama ngu dunya fa ke tawretam no ko kundu mene nanti jaadu shar ayinte ke khorenya ayinte katapenya ayinte khorenya yani hasanul wajhi ajam pramprenya ama kan kutoni tawretam ko kundwa me yogude ni daga yilla ikun daga makan kutonya mo to ngayti yani summa harrafuha faqalu tawilul qama talla farenji genji lenya ke gari fa rabwa nakano ikun titi aside ni lenya idi gare ko mi mo gare ko ida yilla mima yilla summa yuharrifuna naragana yilla tawilul qama azraqul aynayn ta ya gondumbuyan tanga la farma ya gondumbuyan ke gare fa ya ande tawre day kundu day gare ñoko ida yilla yawo yani stabtu sha'r tay jende penyan ki alla fare jinti abbe penyan yani ki ali summa yuharrifuna ida yilla mima yilla wo hum ya'lamuna yimmetuna digere kedo ko di gare ñoko di junubu ngol nya naam يعني يعرفون كما نكينا ولا يعني يوا حلال نيانا حرامنا نا حرامنا حلالنا ثم يعرفون كشونا الله ديان كان لنا بدلنا الا يعني هيجبنا صدق الله الرجيم وإذ قال موسى